Hayi. Kodwa uba seyifene ngapha kodwa uba senehitha. Ndiyagodola mfethu, andishushu. Shushu kamandi, iza nomoya opholile uyandigodolisa wona qha ngoku ndithe le weyile. Kodwa iyakunceda kuba iphephula ubushushu ibuzisa ngakuwe. Ndotshelwa ndibeshushu. Ifeni. Le? Hayi, ndifuna nje fresh air. Washushu kanjani waseyifeni? Washushu kanjani basifeni? Kanti ndizawushushiswa yihitha le. Ifeni ayizugodolisa. Izisa i-fresh air. Yho, indilala. Urayithi kaloku wena, urayithi nongalala. Tsho ukuthi ifene iphephula ubushushu ibuzisa kuwe. Iphephula ubushushu ibuzisa kum kodwa ifikise i-fresh air. Qha iye iyandigodolisa ngoba uyi. Vula ifriji kwenzela izophephula ubushushu ibuzise ngakuwe. Izobugodolisa buze ngakuwe. Le way. Ayisebenzi nayo le fridge. Ya, mfethu, hayi. Uve ugodola shushu. Yonke le. Hayi. Ngcono sendiyiyeke umntu angene ezingubeni. Hayi. Ungena ezingubeni iyathula nje.